melthemna jal le thilsoh to jal in thing ho chu adin banga vah man thei dingin um tai. Tua kin i vah man u jong hi kin loupi tah, kin thanom tah, hinkho a dinga ahin, insunga dinga jong, insung dinga jong, houbung dinga jong, mimal dinga jong, kin loupi tah khat i vah man khom diuvin um tan, hijeh chun insunga, insung lamkai ho, insung mite, chuteng le sah le lhanga hung ho, Pathen in hinkho eiga man khomsah na ding uva hi, i pan khom uva, i pana maicham hi Pathen in hiche insung le akin neinu aga umpina ahi, i pana maicham i ga sem khom diu ahin, in kipa um tah ahi na chungin, ahung jouse, pama hihen lang khosunga hijongle, nabonchauva amasan hinna kahin nei ahi je. Hichun, abanin, tua hi insung kipana i ga ti uva, i ga phon u thusim jong chu i ga ngaitha tauvin, nabu nunga tusin Pathen in aga puija, lolhing tah a aga puina ho, Pathen a kipana maicham sem dinga mi hicheng hi i hung khom ahi jeh in, Pathen thu i ga ngai masang uvin, ama dinga hin maicham ga sem u hitin, maicham sem jou teng ule Pathen thu thupi i ga nei u hi, insung miten aga nei u hi, i ga simdoh uva, i ga seikhom diu ahin. Phat jong ga kihom cheh u tin, ken jong phat sot tah ga mang diu. Pathen natoh kiti hi adihtah a sei dingin eima na kitoh a kihi. Hijeh chun Pathen na atoh hi ama dinga jong lolhinna, chule damna hung hi peh ding ahi ti jong hi ga he uvin ahi. Ahin, tuna thupi hi insung miten aga lhen hi thupi tah hijeh in, thupi ngainom um tah hijeh ahi. Asei, athupi hin adoi hi chom jep jongle, alhen phat jong hi alheng kha lheh jeng uvin kamu in. Na mi huhhingna ka mit in amu tai, ati hi thupi ngainom um tah ahi. Athupi in adoi mong mong le Bible changa i vetna ahile vang Pakai Jesu pen thudol ahi. Pakai Jesu apen chun Pathen thudungjuiya chu houin a pui phatna apui u ahi. Apui uva chu anu le apan aga puiya chu houin a ana um a chu, Anna le Simeon hijeh. Simeon jong hi ahin phat kikhel leuva hing dan a Bible in asei hijeh. Tengle Anna kiti jong hi numei ahin, themgao, thempu natong tabang ahi. Ahin, Simeon hi Pathen koma kipa thu aga seina ocheng hijeh. Na mi huhhingna ka mit in amu tai. Thanop um ngah ahi. Ama chu, hiche chu ana ngah ahile thi jeng maithei jong ahivangin la, hiche mu dinga chu lhagao in atep jeh a chu, thi louva hing paipai ahi. Ijemti ahile, aga muna chung hin, ga gel hen nang le tu vang kathi tei tai ti jong hi, gel pen te ti jong tahsan um e. Ahivangin ama hi athi ding jong, lhamonga thi dinga um ahitai ti chu, alhamonpi hi jeh ahi. Ahin, hiche vannoi huhhingpu hung peng ding hi, lhagao vin amu tei dinga, ana seipeh hi jeh ahi. Simeon in, Pathen aga vahchoi a hi, Pakai anga aga taona a, Pathen anga aga taona a hi, naocha chu aga kipom a, naocha chu avet na, Pakai, athangvah hi jeh ahi, ti chu aheuvin tuna jong hi, tuna kin hi, tuna ibola hiche Bible chang hi imanchah u ham ti chu, iga vetna ahile, iga gel a ahile, kin neite hin lunggel giltah gamtin gel a, hiche chang aga lhen hi jeh ahi. Hijeh chun, service lama jong lolhinna, ahilouleh ipi lam lam hijongle lolhinna chu Pakaiyin umpi jal in, seidoh thei ding tamtah ho, ajou chun chairman pun jong aga simlha tan ti ho chu. Hiti ho jal a hi, tuni nikho hi, amatah in jong, anu apate, ahoubung mite, chuteng le gamsunga, houbung lamkai ho hihen lang, ahilouleh insung mi tamtah dei le ngai ho toh, ama mittah a, hiche pension nikho insung min lolhinna kin maicham aga sempeh hi amittah a jong amu hitan. Hiti ho hi ga vetna ahile, Pathen thangvah lou thei ahipoi. Tengle eiho amu chengse jong hi ibonchauva, kipa lhamonna iga lah cheh diuvin jong aphan ahi. Ahin, tuna adoi atup chu thupin aga tup chu ahija ahile, dama tuni nikho iga mu, aga mu thei ho. Tenga ahile, insung min jong aga mu thei ho hi, tuni nikho a thupi ho hin, aga hop peh ahi ti jong aga heu hitin. Hiche Simeon in, ala kit leu hen Bible chang lama chu Simeon hi, thempu natong ahi. Thempu na atoh hi, Abia thempu ho ahon lah a mi 24 ahiuvin. 24 lah a chu, kum khat sunga thempu mi 24 chu, thempu natong dinga chu nikho aga kihop uva ahile, mi khat chu, hapta khat khat chu thempu na houin a toh thei u ahi. Hiche, Simeon in ama thempu hina hapta aga bol sunga hi Pakai Jesu hi houin a ahin pui u ahi. Hijeh hin ama jong akipah behseh jeng, ahi ti chu iga heuvin ahi je. Tengle ana kiti nu jong hi, tehse kum tamtah hi ja hi, meithai ja phat sot tah um ahi. Meithai ja chu aum masanga jong chu aloipa toh kum 7, kum 7 aji toh ana hing khom a. Chujouva chu ajipan athisan a, ama hi kum 80 val tobang chu, meithai ja um ahi. Ahijeh ahile ama kum chu le, Bible them hon aga suhto uva ahile kum 106 dan hi ana hing ahitai. Hiche a hi, Pakai Jesu hi, hiche houin a chu apui u ahi. Hiche a ama jong athanom behseh jeng a, mihon huhhingna ana ngal in, Israel te huhhingna ana ngal in, amit tah a aga mu a, angsunga hung kipui tah jeh a chu ama jong hi miho lah a chu Jerusalem a chu lhaidoh a, hiche kipana thupha ti chu Jesu apeng tai, huhhingpu apeng tai, ti a ana seidoh chu ama hi aseidoh masapen. Iti kati ding, tulai a dinga evangelist tiu tabang dinga jong chu amasapen Pakai Jesu pen, ahilouleh huhhingpu pen seidoh masapen chu hiche Anna hi, hijeh ahi, ti chu kahe uve. Hiche chu a Bible thudol chu ahitan, tuni khoa jong hi, hiche insung miten, hiche kipana, insunga dinga nungah Tingching hi gahe tauvin, ama hi service Pathen in jong ana manchah nom ahi. Phat tamtah chu LP teacher ham ahilouleh thil chom chom jong chu ana pe thu iga mu uve. Ahivangin, hiti ho khel a chu aman atoh thei ding pen ham ahilouleh phat toh kitoh a, PWD, LDA ho ana kisan a, lolhing tah a ana toh a, mi tamtah dinga jong thilpha aga bol peh a, hiti ho jouse hi dammo hahsatna toh hen lang hijongle, ahilouleh boina jat chom chom um ji jongle, Pakaiyin aumpi jal a lolhinna loupi tah chu hung chang ahitai ti chu gahe uve. Hijeh chun, athusim gasut nauva chun, hou lama natoh, houbung lama natoh ti ho jong gasun uvin. Hiche tilouva jong keima gahet jenga jong hi Synod lam jenga jong ama hi Sunday school training ham, ahilouleh thil chom chom lama hi houbung thalhenga ana kalsonna tamtah kahe in. Akum phat ajat vei mong chu kaga sei thei pon, ahivanga mi lah a Presbytery thalhenga ga aman thei, phong lhatah, kilet lou mihem khat chu ana hi. Hijeh hin Pathen in aumpi mi ahi pa hi aga kihe in, Joseph jong chu Pathen in aumpi jeh in, asopi hon joh ji hen lang ipi ti hinkho um jeng jongle, aphatmo umlou ahi. Asopi hon ajoh lou sanga ajoh jong chu hung pha joh ahi. Kokhu sunga alelut jong chu alelut lou sang uva hung pha joh ahi. Ajeh chu Pathen in aumpi hijeh ahi. Hijeh chun mi tamtah dingin jong kitilkhouna hung pangin, chuteng le Joseph kokhu sunga asopi hon aga lelut, min mun tepi a aga selna banga alelut jong chu ama dinga chu thina hilou ve. Hinna joh, Pathen loupi amuna joh hung hijeh ahi. Ajeh chu min aga kimu a lel, insung min aga kimu ho jong chu Pathen thilgon hi peh ahi. Hijeh chun, hiti ho jong chu iga sim peh a, iga geltoh peh ahile, tuna ikin man u jong hi, hiche lampi chu hung hi peh ahi. Hijeh chun, tuna ikipapi nau hi phatecha houlimsah leu hen, ijemti lou jongle, amitlhi jong doh jeng maithei ahi. Athohna ima ham, hahsatna ima ham, hiti ho hi ngainom nom um ahilou le, ngaingam lou hel a jong aseidoh maithei hi ahi. Ahivangin la, eihon hiti lam chu ga gel a jong ga ngansi jeng thei ahi. Ipi chu hijongle, Pathen in alolhinna ho jouse hi, eiho jousen tuna kipana kin iga man nau chu hung hi peh tan. Hijeh chun tunin jong insung miten kin loupi tah ga gong uvin, hoi kei cha ga lo thei ding um tan, hijeh chun kin jong phat sot tah ga mang louvin, phat mo ga kilhau hitin, mang thei thei jin iga man uva, ama ding le insung ding, houbung khosung dinga tuna thupi jong hi sei thei thei in jong iga sei be uva, ama hinkho toh, iphat man u toh kitoh a jong thupi jong hi ga sei be peh thei u ahi. Hichun keima phat man hichan chun ga nga jeng ing katin, lhinglel tah puma phat kahin man hi, seikhel sei lhinglel um jongle Pathen le kikhom cheh a ngaidam kathum in, keima phat man hichan chun jeng ing te, kakipah e. Ahivang ka hou nom thei hilou jeh chun pastor ho hi, hilou le houbung ho hi mun chom chom a sopi u le nao. Adeh in PWD department a chun loi le gol chu tam thei jongle, eimi ho cha cha chu ka ga lheng kit in. Ka ngai, eimi ho sese chu ka ga lheng khom in ngailutna nei tah ka ga khom le. Amaho jong, Kaizong pute ho loi hi, loi ho hin, amaho te ho hin. Ihung pe che le amaho chu jong, mi tan department mi khat hin jal in, api tan amaho chu pan nga ko in. Chuvanin, mun chom chom a um, nu ho jouse jong hi ka bit a hile. Khat cha beh jong, ago kiva hung a um lou. Bhara tamtah hung pai uva nikon suhmang uva, cha thil tam, thil man tamtah tah hung choi uva. Akiva hung khat jong um kit lou, kidang kasa behseh jeng. Kei hi ka bit a hile, pension ho ga lop ding ho jong kana gel tha pon. Ahivang a chun, pension ga lop ma, maicham sem lou thei kihi lou mihem chu na kihin. Hijeh chun mi dammo tah kahi in. Mi dammo kahi vangin Pathen in eimangcha lou in, Pathen in eingailu, eilungset in. Hijeh chun, mi na mi mo lekha jong, sappao jong imacha pao le ham jong thepna neilou, imacha kahi pon. Ahivang chun, katohna mun ho a jong chun kavet na hile, PWD a ding vang chu, ahah dan dan chu, kaloi ho, kalen ho, kaho sanga len ho, sap le leng ho chu office kai behseh lou. Khatvei vei le khat na ni vei khatvei cheng kai bep hin. Abang ni chule ei lamkaina a kikai jeng ji hi tabang hin. Ho dinmun teng chule lekha khoh tah tah WT message ati ham, ahilou le court case ham, ipi ham, lekha chu urgent ti a hung sut teng chule. Teng chu vang ka tho alum behseh jeng, ka lel behseh jeng ji chu. Ka lekha thep lou jeh chun, pao le ham English lama lhasam na kijeh neo a kona private school a na kai khalou, government school a na kisei le hi jeh chun, hahsa kisa in hivang chun, jane tah in, kum tah in, tua, lut pu pai pe ti uva, English class abol uva, ama don don asuh khom uva, sappao sou ji ho ko. Ho bang bang chu ken jong chu abol ji in draft kasun in, bang le sang tah tah jong kasun, bang le kajo thei lou kum jong um ji in. Chuche adih lou jong tam jeng ji a, grammar them lou pi ji chun. Hiche correction jong chu, abang le, kaloi ho accountant te ho bu cheng katong in, abang le boro pa bu cheng katong in, amaho kithopina jal a hi. Ana kiche peh peh jeng ahi. Hijongle, Songbung Kulai jong, kaloi mi thum le li um in, Boisipa hin, Thonglun hin, chule Bormon hin. Hi Songbung Kulai PWD department li ka um in. Amaho jong hin, kaloi ho jong hin, eipohsah dan dan hin. Toh le tham hen lang ipi jongle kithopi thei chan a eikithopi uva. Gari nei ho na gari an bang le. Kei mi kihai kei bang le. Kamit vah kahai ding bang le. Ka ipi kahai ji tam. Ka ala ala jong hi. Kamit vah la sana hi kai le le jeng tabang hi kaloi ho. Department chan pi ho kasunga hon jong eilungset dan dan hi. Chuban in Pathen malsomna kadon hahsa seh jeng. Sim jong hi jongle neocha. Pathen in eilungsetna malsomna hi. Kaneo hi ba kona. Kanu le kapa ho chun ka u ten hin sei tauvin. Mi genthei kahiuvin, kei ho hi, pute neilou bang bang kahiuve jeh chu. Kanu hi, asopi jong pasal jong umlou, numei khat seh seh ko Seilun nu ahin. Hile, amani ucha lele pasal khat seh umlou, apalen, apaneo, ama chu hipi jong umlou. Abeng tong a na dik jong ja hol mo jeng khop ma, tabang a, naocha ga chu hin, kanu teni. Lungset ma um pon. Hichu, pute hi kangaisang val jeng ahi. Hijeh chun pute hi, pute hi tah khel khel chun um ta hijongle chan. Pangmol a hin, kapu Tonghen te hin, Pu Paolen te hin, chule Solpi Donga kapu te hin, amaho jong hin, kanu sopi khel khel, alele kha kha hilou vang. Alele kha kha ho, sangin bol in ngailu jou le, chu aphon ta nom kapu te chunga hin, kakipah behseh in chuban in jong, keiho hin itham kho, insung hahsa genthei ni kihi jeh chun, pute jong hin ni tabang, kum tabang a kana kisemdoh jeng hin. Ajeh chu, kapi chu, kanunu chu, aumpi jing adon ding sasa ding umlou jeh chun, naocha ga kanu teni pasal neilou sopi dei ni lhon jeh chun, kanunu chu, adon ding sasa ding umlou phat chun kapa hin, achao jongle akipui a, che che na umpi a, insonpi a, ti chu, kapi chu. Kei pi keiho pi tahtah, pu tahtah chu keiho khet masanga in le dalha u tan. Ahivang chun kapi chun, kapi hi phung seso kilou le kapi chu vangte hin. Ama chenna te chu. Chu mi te han mi hon hi jongle. Kapi chu vangte ho hin. Hijeh chun Kapi tahtah a kihoupi kahet lou jeh chun kapi chu Gangte ahi jeh chun. Gangte ho jong kahe pu kati uva pu a kakisem tina ahi. Hijeh chun amahon jong eingailu uvin kapu teu hi. Eingailu uvin kei hi tile. Kamin lou mong mong chu. Pa Jamlen nu Pi Hatkhut, Pi Hatting min chu kana lou ahin. Kalou a min lou katam cheh in hivang tuni phat hin. Kaloi ho Manipur a che loi, hoilang lang a che ham. Kakim thei pouvin hijongle, kamin, amin kalou nu, ka Pi Hatting hin ama hin. Kaneocha lhan, ka inkote kasopi ho min lou ho, dang dang sangin ama min kalou hi. Vangpha kakisa behseh, eingailu behseh jeng uvin. Ama hina bang bang kalou jong poi hivangin. Ama min kaga lou a, ama min sisel la kaga pan pha jeng kakipa in. Jongle, katohna hin, Pathen jal in hin service hi, aha, ata, ata, tua jong jo a kanaopan seina mau pen. Tua nang service hi kichai tan, ijam iti a le inu va hi service hi kilou tai. Aha, na jong tai. Hung hi mai thei tai. Service jong hung kit lou mai thei tai. Ti le lhaset jong hung lou jong. Leiset che dan beh na le. Naote chu la, naote hi lekha chu na sim nom lou ahi pon. Insung kivaipohna in ti ma ham. Mi mol te akihi jeh chun akilam pat thei in. Alenpa Jamboi jong hi matric ahin jo chun science asim nom behseh jeng. Laiya higher secondary a kaisah u form kala u na kala u le. Kakoi koi nauva adalhah le le a ta chun pao talouva um jeng phat na chun. Guwahati a chu private college jongle, government college pha tahtah man tam tahtah hi jongle. Nei kaisah popo science kasim mo mo le tin. Thupgilna nei tah chu nei. Hiho chu kajahcha u Guwahati a kai dinga chu kakisih behseh. Len kasa behseh uvin. Kasei ngam u hi vang. Atupna san behseh jeh chun. Anu Boisi hin lampi na hung bolpeh in, anu Boisi apute chun hin, ama Guwahati a, ama hin admission hung bolpeh in, hicha admission chu jong hin, pute jong nasatah in Jamboi pute jong hin, lam jouse in kithopi kit in, anu Boisi chun phatecha kikhum in, akaisah in. Ahile, mi nao, mi cha mi nao ho banga chu, tuition kilahpi a, kisasah kit jong lou. Chia jo teng le cha a pansah ding ti tete jong umlou. Amahon dol gel a chu kikaisah. Science ahin simin ahile. HS ahin jo chun. Kilom lou chang chu first division ahin jo. Kakipah behseh in kei jong insunga thil um khalou hi chun cha chu maicham khat in kasempeh uvin. Aban simpeh in chang chu tuition ijong la lou. BSc chu simin botany honours ala in. Jong chu Pathen jal in hung pass in. Anaopa hi kit le, a upa umna chun ka umsah, anaopa vang hi. Lekha asim thalou min ama jong hi vang. Phatechan jong kasom jou deh kit pouvin jong Kaogou hi. Alekha simna hin imacha siki jong kapai pou ti thei hi. Ajeh chu Admission kabol uva chun BPL card le income certificate kakilbeh uva admission kabol uva le. Admission fee kiti chu la ngailou. Guwahati a um bou chu jeng ama chung hi. Leo le pan kiti umlou. Pathen jal in TBC hung jou kit in aman. Numei ho thum, numei thum vang hi. Katan kana ti numei thum hi uvin. Nagut uva le, najo chan chan sim in katin ken ve na hi vangin, agut lou lou cha, alampi kagon lou ve, numei ni man va kanuisat poi. Pasal teni vang hin, tup le doi dei, ta le kan sim thana min sung kan ding kita ti hin. Vang tu hin, kikel pang, ima kahi jou deh pouvin. Jong le, in chen lou chen jong kum 30 le kum 2 service kini a. Katoh doh, katham doh lou, kahet lou. Imacha kahet lou pi. Ipi kasim doh lou vang ma le, ka them them kana sim. Kanao teni le, Pao le Lethang, amani cha teni neo na jep jep na lai in. Amani jong hi, don jong kidon behseh thei lou. Pathen jal in, loi phatah tah, numei phatah tah hi, Pathen in eipeh uvin. Aloi teni jong hi, kicholdo man lou a sun le jan a. Imut phat jong le imut lou, tho phat tho phat jing tah, kitang kho a, adukan ning thil abol hana ta tu insung, asom hana tu chung jong hin, amaho jong hin, kanaote jong hin. Imacha lamdoh lam, mi jong le, chikin a hin, nasatah in eiga kithopi uvin, eiga panpi uvin. Amaho le, aloinu te ho chung kipa umin. Kihoi nan kasopi pasal thum ho hi. Aji te ho Pathen jal in kapa tha mong mong ve. Agel ngai thei behseh jeng. Kei hi ei sugim mong. Ipo jong chi tabang hi. Ni ngaisel la da le kasopi pasal ho vang hi. i thei behseh jong chu um hi um lou. Pathen jal in jite ho jal in, mi seh seh hi ko mi na um ji in. Hijeh chun nahon ngaiseh in ga la dan tin. Chu ka ga sei hin. Jongle service a dan dan hi vang ka nu hi. Mo thet thet ngam chong la ka nu. Tu hat chi dan chu. Lou, LPT chan na tuk behseh jeng in chan tu thong hen le, tu bon chu. Lou bol di chun mani khang a chun. Kei chu class 7 ham bol kisim nalai. Lou bol, lou thon ka lou chai, lou chai jeng di. Tu bol a ka lou na lou chai chai jeng ham tin. Ka nao service na pi di, ka nao ten pi di, a ka lou lou jeng. A lungset behseh man thon a chu kei chu. Class 7 ham bol kisim nalai chu ka te. LPT chan chu. Ei pe u ta chu, ka mun nom mo pha lu na. Ta ko lai ta interview ei bol uvin. Bol chun. Jing na, jing kit, hapta sung in appointment letter hung kila ta o. In ka tuna ko na chu kei chu. Ka nop lou sa. Hon loi nu dia te tha a la, tha a poisa. Te service mun te jui le le di. Ka ja cha behseh. Ka pan ta le le, ka bou sim le le, ka bou sim nom a tia ka pan na ka ti. Ka nu mitlhi kitheh jeng hi vang. Ka join ta le. A chu kum ijat ham seh ka service mun la. Kum jeng kha. Ka nu chu chi chu, chi chu pau me. Si jeng hi ta. 1989 kum hin. Nurse hin kihou in. Ka bol a hin le cha jong chu. A post group la chun interview a che chu, GNM a chu mi li bou hin, hol thum le kei bou hin. Doctor Roy chun. Songbung, Songbung itin hoi kati le, mistri ka chaloi in. Na mu tei tei din na, song na mu tei tei din na tin. Ta ba chun, boys nu le pa kichen ni chun. Order hin tu pi ni. Jong chu ka che nom lou lou lou, ka nu le ka pa ka jou khet ni, ko han khan dang lou. Ka jou khet ni cha ko pa. Ken khat lou thu ka sei ko ba he. Ta che lou ka na koi ko. A chu 89 kum a hin, kum le lam hin ka pa mang lam, pa mang lam la pu le su. ME school hon lou va ko ta ye. Babu ding lou, ha in je chun. Let gin to, let gin ka gel doh teng le, ka loi le le ma. Eina lemsan tauvin. Ngai toh. Jan teng le, agu gu hin register khat nei peh uvin. Attendance ka sem thu ji lhonin. Chapang present absent ka peh, peh na ta chu ME school hong doh. 89 a kipan dan dan kima chun ka la bol ji lhonin. Ka vet khana le ko he, ko le la chu bol ji. Sunday jong le school kana kai ti. Dan dan. In Sunday jong school kai tau la. Ka ti ai. He ka ti sun la he chi. Te le. Ka ka ti sanin holiday te te jong um ta lou. Present, absent. Lel gin. Lucifer chu. Lakin holiday hi song lam chu ji lou jong ko lou ti private school a hi holiday um ji lou. School chu kitup ta ve i na. Holiday bang khat cha um sa po te. Chang in neo cha va ti le din chu ka ta. Na ka boi pi kin. 89 90 kum dun ME school ka ga hon le. Ka ga hon ta ve le. Student jong kimu jou in ka ti le. Pathen jal chun Kholjang lama um Jangdong te ho loi, Lamong lama Tongjang te ho. Tua i ba pa Lalkam te ho jong, Lalkam jong ho, te ho jong. Ka student hin koi ka lam, ma ho jong hun chom chom a konin, school in hun del uvin, Tongjang hin Jangdong te ho hin, ma ho chu ho jong ka pa, a phung kit in chu jong le, ma ho jong tun let dun te ho hin. Government na khat tong ta ta, government service um ta din chu a, ka pu, Seiminthang te ho loi jong. Ka student na hi vin. Mo jong mi mai mai um lou hi vin. Mo jong ka ga kipah ji in kigel doh ji in. Songbung ME school phut doh hi. Amaho loi matah hi va ti ka ga phondoh nom in. Chun 1989 August a hin, ginchat pha lou lai tan PWD hin appointment letter hin pe kit ta. Ka nu koma hin, "Hello, hui jo a ka pan ta," ka ti le. "Boi, mi genthei hi vin, ME school chu provincialize i ta hi jong ke thei pon. PWD lam jo an che ta ni," ti kei jong ka lha lel dan, dan ka school ka ngai dan, dan kei ta dan. PWD lam a join ka bol in. August lha chu half yearly exam hi ding chun. August lha hin ka kai hung tho tho ve lam a join ka bol, ka hung jam in, office a kon ka hung jam in, lang a hin Exam chu kajo sah in. Kalunghel behseh in school kadalhah in. Student ho chu kalunghel behseh in. Achun 89, 90 kum chun PWD a kana lut in. Achun PWD a kalut na kon jong chun, bang kum imacha ana kipot tapon. Ati pension chan, kaloi kachunga senior mi tam behseh ahi chun promotion vang kamu kei seh ahi. Kum 20 val langa bou chu promotion kamu. Promotion kamu a chun vang chu, kavet jongle pension kal thunga le kum tam atam kadam mo dan dan. Kum 10 val imacha nam hel la. Kakoma e, ui le lut jongle, pi na mang kihet lou. Min ana kisip gam teng le kin in ana helou. Kapao jongle kiche talou. Nikhat chu bazar a kache in mimi hilouvin, sonju te na kon mimi eipe teng tile, mimi chu na ding dinga sudoh theilou chu. Pipi bou chu mimi te na pi. kidang ding ahin, tuni hin tun phat man dan la them ding tin kei jong permission jong kamu masanga kadindoh jing ahi chu, kadin lou le kamu lou ding ahi a, hung don din jing ahi, dan jong kahin suhpel jep ahi. Ahi chu kei jong, nei ga ve leu chun gollhang sehseh a nei mu thei ahin, nupi ho. Ahivang kum 70 kaval ahitai. Hichun kum 70 damna eipeh a, tuna hi katunu kum 60 pension bol dan chu kei chu hung lhah tei ding chu katup ahi jeh a, kahung ahin, thil dang, thilpeh thei dang kahin choi pon. Pathen kin bol ni kipat tah ding jeh a, namanchah ding, Pathen lekhabu, Holy Bible, hi New Testament joh hi, ajangkhai joh, London a kitat pa chu kahin pu. Tun Changpijang a Seimang nu phat ga peu te. Mi tamtah in, ana tupna, atupdoh jeng u. Pathen lungsetna, Pathen hung tabang phat, hung ahin nei hin, apu lang kipah thei jeng u. Che le kache thei pon, nangma che in, hi in ati jeh a chu. Kei jong thipbeh a, ga um chu kanop lou jeh a, apun eisot ding tah jeh a. Kahung, kadin nom jeh ahi. Ahin, vannoi leiset hi venna, hi vetna, ahi nitin le phat na lungdon lungjin le kiche tah in nopna jong um talou. Hitabang phat loupi tah. Eiga musah jeh un aven in, eimusah pa Pathen chu thangvah in kahin pe ahi je. Banin, tuni hin, hiche ga sei ing katin, bol ing kati ti ahipon apun chu, PWD a napang khom lhon ahin, ihatmo jouse jongle achingchin bou hi kimangcha ahin, tuni pension Pathen jal a damsel a amu jeh in kei kache thei lou jeh in, nang che in lang kipa vetsahnan kahi jong pon kasil pen ti jeh a chu. Kasei kit um jeh in ngaidam chan kakei phat man tan. Amen. Phat chomcha cha iga mang uvin. Thum jousen jong ga mang cheh uvin. Le mang dinga kigong ho jong, ahithei amaho jong, ka hai ka jongle. Jousen phat ga man nom cheh diu hin. Hijongle, ihung u chu phat mangin ga kigel cheh jeng u tin. Tun inneite phat apeu te. Lam lheh jengin, hi phat mang nom tamtah la inneite vel vel a kipatdoh a phat sot tah tah nam det doh la kasei jeng ho chu. Kagel a hile, kipat lam in chi. Tuna kin neipi nu hi, kiletsah in. Kavepu koma, kavepu vin. Nu hoiya che am nati a hile. Ama hin tu chana hin ngil lou hin. 19th century a chu nasei tan tu 20th century chana hi sumil lou hile. Ama hin, kei hin na u nati kha ni a chu. Tua hi, kapu Laljin chu hile hi. Kiletsah dan dan hi. Let jo hi. Ilah pi tai ti a hai gel hi hin. Oi jong le. Ama jong tunia kona hi, he u iti nom le iti thei ding. Kham kham a thilpeh neocha cha hi, hin bol nom u jeh hin. Ei kithopi u hi tamin thilpeh kihom. An nang le, nei dalha cheng uva ahile, mi jouse, Kapeh nom sese u pe le lang insunga hi keiho ding um talou jeh in. Akhoh dom se tia hi kahin hren lhah kit u ahi. Kapeh hai ho, kapeh lou ho jong gelse hon lang. Khamkham a kahin peh ho hi kipah tah in eisanpeh diu hin tin. Hiche hi lhumkai sat nu chung in lang thil ho hi hung hopdoh peh leu. Insung mi thalheng in. Ama jong imu nom cheh diu ahin. Ama khu lhumkai sat nu hin. Tun amasapen in PWD staff ho lungset in, hiche thil hi, thil neocha khat jong le. PWD office staff ho. Koi pen in hung lahpeh diu ham. Hung lahpeh tan. Tun, Sumbung ME School staff ho. Nai pen pen a um khat in hung lahpeh diu ham, sing pa um te. Damtapa kati. Staff tang ho, nom lou hin tin. ME School staff ho, chila ko ngai hin tin. Ba hi. Krista houbung them. Abana Krista houbung them a numei kiloikhom ho. Krista houbung them a numei te. Abana CYD. Krista houbung them a kiloikhom. Ama chaipen le Baptist Youth Fellowship, Baptist Youth Fellowship. Baptist Houbung. Bana BWS. Chun, PWF. PWF bana hin. Legacy Numei Kiloikhom. Abana hi, akhangthah chanpi ho, Legacy Youth Fellowship. Bana, PCI houbung. Pu Pastor David T. Lhouvum, kapu Kai. Hi ga phel jep in tin. Kimneinu tah in, pastor te na, wa vin te. Hi.